Guys, jadi kita sudah tiba di depan rumah. Mertua saya sudah ada di sana dan kita akan berikan surprise kepada Yosi. Yoshi! Yoshi! Come here, buddy. Yoshi! Hey, buddy. Yoshi man. Hey. Hey Yoshi! Oh my gosh! Hey, Yoshi buddy. marah, Yosi marah. Hey, come here. Hey Yoshi! Yoshi. Yoshi! Hey. Dia marah, dia marah. He can't believe it. Look. Dia marah sama kita guys. Iya dia. Hey Yoshi! Yoshi. Yoshi! Hi, buddy. Come here. Yoshi probably say, finally they're home. Come here, bud. He's angry. Oh, you're so big and fuzzy still. Hi. Oke, ke pipi. Oke guys, kalian mau lihat saya bawa apa? Ya di sini ada ikan kering. Di sini kopi semua ya. Kopi yang saya beli dengan yang dari Nereus. Terus di sini busuknya guys. Semoga yang saya punya ikan kering enggak busuk jadi deh. Aduh. Terus di sini ada bawang goreng yang dari Kak Samsam, tinggal satu. Terus ini kalian lihat ini bumbu pecel itu Mister kan suka sekali gado-gado. Nah kebetulan kita pulang ke Indonesia kita beli banyak guys. Ini semua ini isinya bumbu pecel ya untuk gado-gadonya Mister. Itu bumbu pecel. Saya sudah kasih lihat kalian di hotel saya punya duku bayi, pakaring, dendeng, apa semua itu namanya. Kalau bahasa Indonesianya dendeng ya. Saya sudah kasih lihat kalian bahwa lolos. Ayo kita cek dulu saya punya ikan kering ditaruh di sini. Ini sudah Mister sudah catat mie, noodles, Indonesia snacks, nasi goreng seasoning, candy. Oh ya ini nasi goreng ini seasoningnya sis Kamolina ini. Ada di sini taruh Mister. Sweet soy sauce, kecap juga. Ayo kita buka. Nah ini mie goreng, bukan, ini mie kering ya. Mister kan suka sekali makan apa namanya itu, makan Indomie. Cuma dia punya ingredients kurang bagus guys. Jadi Mister beli sendiri terus dicampur-campur bumbunya itu hari di rumah. Nggak terlalu seenak Indomie, cuma lumayan sih. Jadi Mister beli banyak sekali untuk dia bikin-bikin begitu ya. Dia mau bikin Indomie mie instan buatannya dia sendiri. Bukan main, dia beli banyak sekali. Yang lain lagi banyak, betul-betul banyak. Tunggu sebentar dulu saya punya ikan kering. Gula-gula asam kesukaan kita. Ini bumbu-bumbu persediaannya kita. Ada juga bumbunya sis Kamolina di sini. Dia titip itu hari. Susunya orang dengan Atina, mereka suka sekali minum ini susu selama di Indonesia itu hari. Apa ini? Emping manis pedas. Oh, emping ini saya beli 3, satu untuk saya punya ipar mertua, terus satu untuk kita. Nah ini dia ikan kering deh guys, sudah busuk-busuk nih. Semoga masih bagus deh. Sebentar dibawa jauh-jauh baru nggak bisa jadi makan. Seperti itu bajek kesukaannya Mister yang saya punya nenek bikinkan. Enaknya pasti pada mereka kering nih guys. Buang-buang uang dibikin. Terus buang-buang tenaga angkat berat-berat. Ini apa ini bagea. Bumbu. Terus emping nih tadi saya bilang saya beli 3 emping itu nih. Itu juga guys. Selesai nih. Mana lagi tuh yang satu? Banyak guys, nah banyak sekali. Kopi lagi nih. Apa lagi nih? Oh ini kue durian, saya belikan saya punya sepupu kue durian tahu ah. Semoga enggak hancur-hancur di kodong. Coba enggak tidak kelihatan hancur jadi ya guys. Enak ini ku beli 2, sudah ku makan 1 di jalan enaknya mamo. Ku belikan tongis pepuku sugus kodong. Supaya tonji dia makan-makan tuh mengingat masa kecil. Regal titipannya, Regal di dalam susu sudah titip. Dia bilang Regal mau beda dengan susu bendera saset. Dia baru ini guys, belum lagi ini.
Indonesian snack, pedas saus, ABC saus, candy. Terus apa lagi di sini? Udah kita lihat dulu apa yang di sini kira-kira. Kalau di sini kopi Toraja guys, banyak kopi Toraja. Ini saya beli sendiri, terus ada yang dibelikan saya punya mama, ada yang dibelikan sama Nereus. Tunggu saya buka dulu saya punya ikan keringnya semua. Make sure ini ikan kering masih bagus. Taruh langsung di freezer. Jadi ini dia ikan keringnya guys. Ini saya beli di Jalan Ranggong. Saya punya mama punya langganan ya. Ikan sunu. Dia baunya sudah kayak bau-bau bagaimana sekali. Tapi mungkin bau ikan kering emang begitu guys dia. Cuma betul dia baunya busuk sekali. Itu kalian lihat itu sudah ada lalat. Deh, langsung taruh di freezer deh. Nah, kalau box yang ini isinya ini kalian dari Makassar pasti tahu ini kan, ini namanya kue apa? Ini namanya kue putu kacang, ini kue kesukaan saya guys. Saya beli 2, satu saya belikan saya punya sepupu. Terus saya beli ini juga lombok botol kuning karena saya suka bikin bakso. Yummy. Apa sih ini? Oh, ini lomboknya Mister. Aduh, ternyata dibeli juga. Ini kue kesukaannya Mister, ini saya juga suka ya. Nah, ini saya mau kasih coba saya punya mertua yang laki-laki. Kalau yang ini tentang kesukaan saya guys, saya punya mertua juga suka sekali. Ya nanti kita bagi-bagi lah ya. Mungkin saya kirimkan saya punya sepupu juga tak 5, yang penting ada gigit-gigit. Terus ini titipannya Siska Molina. Dia bilang katanya kue nastar. Saya beli 2, satu untuk saya punya sepupu, satu untuk Siska Molina. Cuma ternyata ini yang satu robek guys. Ini robek ke sampingnya, mana itu? Bukan ini. Kalian lihat itu? Bukan ji robek. Bagaimana? Ini robek di jadi perjalanan karena mungkin dipepet-pepet tuh dengan barang-barang lain. Jadi mungkin saya tidak jadi kasihkan saya punya sepupu ini. Karena tidak enak juga tahu sudah terbuka-buka. Karena kebetulan Siska Molina yang pesan. Nanti dia kecewa kalau tidak ada kasihan jadi ke Siska Molina. Kalau saya punya sepupu tidak jadi dikirimkan. Karena sebenarnya ini surprise untuk dia ini cuma karena sudah terlanjur robek dia di sini. Mendingan jangan dikirimkan, biar mis saja. Guys, kalian mau lihat ini? Ini saya punya mertua masak ya. Ini namanya apa ini namanya? Bacon what? Bacon carrot. Is there brown sugar? Ini namanya bacon carrot guys. Jadi itu wortel dibungkus pakai bacon. Enak sekali. Good stuff. Thanks, Mom. You're welcome. I'm trying new things. By the way, sekarang kita lagi di rumahnya saya punya mertua. That's how you learn to eat steak. Kita bikin ini. Hai. The bacon. Kita bikin ini acara apa ini katanya? Bakar-bakar untuk menjemput kepulangan kita. You smell it. Ya, ini baconnya ini masih panas guys, masih panas sekali. It's like candy. Kalau orang dengan Latina, dengan Dillian mereka ada di sana makan. Itu di atas itu sana. They've been cooking for like almost an hour. Normally they take 35 minutes. Something like what you used to have. Caesar. Oh my gosh. I I'd eat any damn How do you thing think? that moves or something that didn't. You like it, Grandpa? She's such No, a thank chow, you. huh? You gotta try a little bit. Kind of like a peanut brittle. Those are Right? peanuts Right. though. Yeah, it's peanuts. We don't have two peanuts on the table. No? Yeah. No? The Dad, only you thing know you like Caesar it? didn't eat was that snapping. Do you like turtle it? that Yeah. Sorry. Yeah? Yeah, but But Natalie can't be yeah, around. Yeah. we gotta pick that up. Okay, take it away. There's peanuts in there. Okay, now try this. It looks like already eaten corn, but it's not. I'll pass. It's an Indonesian delicacy. How about this then? Here it is. This is not peanut. Oh my goodness. You know, there's probably people Bang Bang? coming up She's trying to get believe me. that. I'll try it. 5 years ago, I Bang seen bang. her. Bang bang. It's Indonesia's most popular candy bar. Okay. Bang Bang.
Bang Bang It's a bang. whatchamacallit without peanut butter. Oh Or, yeah. or a crackle similar. or I like it. Bang bang. a lot of wafer going Bang on. bang good. Bang bang good. Picked him up something. It's just a multi-tool that. How about the tire one? Oh my gosh, look at that. Look at him. What's that trailer ready to pull? I don't know, but it's not going to fit the rest of the panels I need. Where are you going? Can you sing that song? Fly to the sky? You know, what is that? Touch the sky? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. That one. The moon is coming out. Ours would fit our four-wheeler. Ours would fit our four-wheeler. Nep, let's go home. Too? It's like 4x8, I thought. I think yours is bigger. Our trailer, 4x8. Sing! 5x8.